Hola chicos, bienvenidos a un nuevo video. Literalmente Vamos hago la a intro. cuarta producción. Literal, queríamos grabar este video y siempre nos pasaba algo que sin querer poníamos a los niños. Nos moríamos, bro. Tuvimos que hacerlo 4 veces el video. Yo digo que la cuarta va la vencida. Dejo que lo explique lo que vamos a hacer. Vale, voy a explicar lo que vamos a hacer por cuarta vez. A ver, vamos a estar sobreviviendo 100 noches. Tenemos 10 noches para equiparnos. Y luego de eso no podemos entrar a la fogata en 90 días. Así que chicos... ¡Oh, bro! Buena. Va, yo me llevo la silla, yo me llevo la silla. Bro, ven al lado tuyo, bro, ven. Mira lo que hay al lado tuyo, pendejo. Bro, esta es la buena, esta es la buena, bro. Buena, Esta es la buena. Chris, ponte el play, pero el play que nunca te saca. Vamos a estar jugando esta actualización, pero con, obviamente, retos. Ay. No, pues, bro, Chris, esta es la buena. Yo siento que esta es la buena. Sí, yo también. Lo presiento, chicos. Chris, saca tu plan de 99 noches en el bosque. Sácalo, güey, no mames. No, y me toca agarrar algo a la primera, güey, qué suerte. Bro, voy a abrir tu cofre para ver si puedo agarrar las sillas que quedan. Bro, yo tengo... Ya no me queda fácil. Acabo de... Yo quiero abrir el tuyo, a ver si me puedo llevar las sillas que quedan. No puedo ver. ¡Oh, bro! Pero me tocó hacha. Saco bueno. Va, te dejo la silla aquí. Ah, bro, y esto me tocó en el mío. Hacha buena. Ah, bro, yo también tengo hacha. Vale. Bro. Ah, bro, y lo mejor es que conseguí un piel de lobo a la primera, güey. Qué suerte. Yo presiento que esta es la buena, chicos. Yo lo siento en mis venas. Voy a mejorar la fogata ya. Yo también. Buena. Vale. Bro, ¿dónde vamos a dejar al niño para que no se ponga? El inventario. Bro, cuando soltemos todo de golpe. Yo digo que lo vamos a dejar en el bioma de la nieve. No creo que ahí se ponga. Me voy a gastar con... Ah, bro, me tocó piel de lobo para ti. Voy a dejar al niño en la cueva. O lo dejamos en la cueva. Lo dejamos en la cueva y las marcamos en un mapa. Te dejo una pata de conejo para ti encima de tu piel. Va, yo voy llevándome tu piel. Chicos, yo en serio presiento que esta es la buena. Luego, la cuarta, bro, como yo dije al inicio del video, la cuarta es la vencida. De normal es la tercera, pero en este canal somos distintos. Sí, no pata, no, en serio. Bueno, luego de tanto tiempo llegamos a 5 subs. Literal, 5. Ah, bro, me tocó venda. ¿Alguien sabe por qué las vendas son del color verde? ¿Por qué verdes? ¿Por qué? No tengo ni puta idea. Ah, bro, te llevo una lanza. Bien, bro, pero necesito la piel de lobo. Bro, te la estoy llevando, la vas a ver ahora mismo. Lo bueno es que no deja al niño. Yo dejé al niño en la... A ver, espérate, aquí te dejo la... Bro. Papá. Yo la vi. Aquí está tu... bro, comida. Llévate la comida del niño, güey. No te lleves al niño, que el niño yo lo dejé allá. Ya, sí sería. Un revólver no estaría mal. Vale, chicos. ¡Ah, bro! Atrás de las casas había otra casa. Bro, tienes que venir, bro. Ven, Chris, ven, no mames. Ven. Ya no sé, ya me dijiste, coño, ¿no? Es que no solo hay una, hay 2 casas más de sillas. 4, en literalmente una fila. No mames. Sí mames, güey.
Güey, chicos, yo digo que la cuarta es la vencida. A ver, en una casa hay 4 sillas y en la otra hay 3 sillas más. Chicos, esa partida ya se ve más prometedora que las anteriores. Yo digo que luego de 4 y encima conseguí ahí atrás hay más, ¿cómo se llaman estas? Hay cadáveres de lobos. Bueno, chicos, a ver. Chris, saca tu Prime que nunca lo he sacado en 3 noches. Saca el Prime para no morir. Bro, ¿viste? Hay literalmente una hilera de puras casas. Voy a matar a un conejo porque me va a morir de hambre. Tenemos 57 de madera. Nos falta metal, ¿Ya viste la hilera de casas? Yo creo que la fogata. Sí, güey. Creo que sí la puedo mejorar, pero igual yo voy a buscar más combustible. Y si puedo, más madera y metal. ¿Sabes lo que me falta? Metal, güey. Nos falta un buen metal. Rifle. Yo digo que este reto, el que vamos a hacer, es más difícil que sobrevivir en hardcore. Sí, en Minecraft. En hardcore. No. En el modo hardcore de 99 noches. Hardcore de 99 noches. Con la corrupción y todo eso, es más difícil ese reto. Bronca, ya mejoré la fogata. Bueno. Solo voy a decir... ¡Ah, barril de petróleo, bro! Barril. Gracias por mejorarla porque encontré un barril. Barril y un cofre de oro y otro vendaje, bro. Otro vendaje. Tengo Tengo 3 vendajes. 3 vendajes, bro. Y un kit. ¿Sabes lo que necesito, chicos? Necesito una hacha roja. Uy, sí, eso sí. Ah, bro, tengo un saco gigante. Ahora sí puedo explorar más tiempo. Más sí, güey, qué suerte. Espérame, que yo abra ese cofre a ver qué me toca. Yo voy viendo hacia los alrededores si encuentro... Abro un rifle. Pero güey, que hay varios metales. Voy a ver si este es cofre de oro o lo que sea. ¿Dónde está el cofre de oro? En el mapa sale, pendejo. Abro, acá hay otro. Vale, ahorita voy con... Ay, chicos. Desde luego de 4 partidas. Lo voy a repetir todo el tiempo. ¡Puta! Partida de vergas. ¡A la verga! Chicos. No sé si ustedes sintieron lo mismo que yo, pero yo sentí que casi me muero, güey. ¿Sabes por qué? ¿Quieres saber por qué sentí que me morí? Estaba abriendo un cofre de chill. Literalmente no estaba haciendo nada. ¿Qué? Güey, bro, Chris, solo te voy a decir una cosa. Los arqueros son francotiradores de vergas. Ten cuidado, bro. Hay 2 francotiradores. Pero, bro, ahorita... Bro, pero llévame en el saco, pendejo. Quiero revivir. Yo me encargo de estos pendejos. No me dejaste comer mi tortita. Ahora vas a sufrir las consecuencias de no dejarme comer mi tortita. No, pero sí. Uy, ¿sabes lo que no hemos hablado, Chris? Sobre el día de tu cumpleaños, bro. Ese día fue la locura tremenda, bro. Hicimos varias cosas bien random. Que obviamente no grabamos porque no teníamos nada para cubrirnos la cara. Y pues,
Yo digo que vamos a poner una meta de subs y cuando lleguemos a esa meta, enseñamos la cara. ¿Te parece, Chris? Pero una meta lejana, no así 100.000 subs. 1.000.000. 1.000.000, Chris, ¿te parece? Vale. Va. Pero vamos a enseñar la cara de todo el team. Todos. Hay una concursante que todavía no ha aparecido, pero que puede aparecer. ¿Sabes de quién hablo, Chris? De Ani. No, la Ani ya salió. Salió en el primer video del canal, no mames. Lori no ha salido. Lori, no. Lori, para los que no sepan, Lori es una anterior concursante de este canal. Solamente que no ha grabado, pues está ocupadísima. Aunque no sé de qué está ocupada. Si literalmente estamos en vacaciones. ¡Otro oso más! ¡Jódense! ¡Jódense todos, chicos! ¡Otro oso más! Bro. En Chris, creo que voy a necesitar una pequeña ayudita. Pequeña. Bro, ¿tienes comida, bro? Que estoy en puto pixel y me voy a morir de hambre. Tengo comida cruda, si quieres. Bro, necesito comida cocinada. Ya. Moriste, ¿verdad? No, sino que estoy en un pixel y estoy con hambre. Ah, yo también estoy en Pixel. Yo me voy a gastar un vendo, ¿ok, chicos? Para no arriesgar. No quiero arriesgar esta hermosa partida que nos tocó. Bro, ya te voy a tranquilizar. Yo ya estoy llegando a la base. Bro, encontré otro barril de petróleo, bro. Yo creo que voy a dejar eso. Vale, me voy a ir devolviendo ya a la base, bro. Bro, encontré una farmacia. Luego, me voy a llevar los vendajes, pero luego me llevo el metal. Chris, otra vez los aliens. ¡Doble aliens! Bro, en la partida anterior que nos morimos, nos tocó los aliens de nuevo. Que, bro, tenemos suerte. Chris, saca todo Prime de este juego. Necesito una ayudita. Hay que completar todo lo de los aliens, bro. Sí. Para conseguir el cañón a alguien. A ver, ¿tú qué prefieres? ¿La armadura o el cañón? Yo prefiero el cañón. Aunque la armadura está buena, Pero la armadura también está buena. Sí, güey. Yo creo que mejoro la fogata al máximo. Un poco la mejoro. Ahora va. No, chicos, se me está lagueando este juego. No, chicos, no. Ya, se me deslagueó. Ahora sí. Chris, fogata al máximo. Bien, bro, perdí. Focus ahora de nuestra astucia. Conseguimos el récord mundial. ¿Ah? Bro, hay que explorar mucho, ¿ok, Chris? ¿Sabes por qué? Para encontrar las cuevas de los otros niños. Bro, ¿cómo cierro? Ah, bueno, por lo menos no me persiga a mí. ¿Sabes una pregunta? ¿Ya cuándo se hace de día? Literalmente ya. Ah, bro, no hemos hecho nada de ¿cómo se llaman esta? A ver. Ah, bro, el día 9 vamos a poner los niños. Ah, bro, ¿sabes lo que descubrí? Que se puede poner al niño literalmente nos ponemos en la línea de donde está el niño, en la línea de la fogata. Si nos ponemos ahí, jódete, Chris. Idiota. Bro, no sé, chicos, ¿verdad que no se le escuchó nada a Chris? Espera, bro, que estoy consiguiendo el cofre. Voy, Chris, en un momentico voy. ¿Dónde estás? Ah, bro,
bro, ya tengo la armadura rayo. ¿Puedes venir ya? Que te esperes, coño. Que necesito comida. Ya. Necesito comida, espérate. Vendacius, Salamancius. Que ya lo sé, hostia. Bro, necesito comida. Bro, Chris, si nos morimos, que está desesperado este tipo, güey. Este tipo. Bro, si me muero de hambre es tu culpa, así que cállate, ¿ok? No mames con ese tipo. Te callas. Si no, no voy, güey. Si no te callas, no voy. ¡Cobre! Quiero ver. Un Chris va a tardar un buen rato en revivir. Pero no te salgas como las anteriores partidas. Vamos. Voy para allá ya. Bro, no me digas que abriste un cofre de rubí. No, no era de Ruby. Era alguien. Un cofre de alguien. Con razón. ¿Qué te mató, güey? Un oso que está al lado mío. Facilito, papá. Ah, facilito. Bro, poca vida. ¡A la verga! Piel de lobo alfa. Te llevas tus cosas, Chris. Bro, ¿te tocó 2 pieles de lobo alfa? No, una. Ah, ¿no sí? ¿En qué segundo? Yo vi solo una. Quería correrle. ¡No mames! Para agarrar mis cosas. Güey, no puedo. Ni siquiera puedo correr. Yo me voy a la base a defenderla. Un metal. Eso me sirve. Luego te llevas tus cosas, Chris. Solo corre, güey. Lo que hay que guardar son los vendajes. Y es lo que menos vamos a guardar si te mueres a conseguir tus cosas. Bro, chicos, suscríbanse si creen que el Chris está bien desesperado. Muy bien. Ah, bro, es nuestro récord. En el día 3 mejoramos la fogata al máximo. Bro, te lo vi hace rato, estúpido. Que no escuché nada, güey. Es que hace rato no se te escuchaba nada. Y me voy a morir. El pendejo no escucha nada. Chicos, ¿verdad que no se le escucha nada? Porque su llamada está bien rara. La llamada tuya sí está rara. No, güey, la tuya sí está rara, no mames. Bro, ¿cómo le hacemos con la comida, bro? Ahora yo soy bonito. Mira, nuevo truco. Se autococinó. Mira, autococinar. No se cocinó. Bro, hay que ir buscando a los otros niños, No mames, Chris, ¿cómo quieres que sobrevivamos los dos si tú no quieres ayudar? Chicos, este video va a ser una pesadilla, de verdad. Ya sabes, bro, en 4 días, o sea, el día 9, vamos a poner todos los niños, todas las camas, todo. Bueno, si llegamos a conseguir todas las camas, todos los niños, digo. Porque si no los ponemos todos, tendremos que arriesgarnos a intentar no tocar la línea. O sea, prácticamente van a ser 99 noches sin regenerar vida.
Ya. Bro, iglesia, bro. Vi una iglesia. Creo que actualmente tenemos más de 70 de madera, ¿no? Chris, creo que tenemos 72 de madera o algo así. 80, no sé. Vale, Chris. No hemos estado pensando dónde vamos a sobrevivir, bro. ¿Ah, bro? Hola. Hola. Sí. Bro, ¿dónde vamos a sobrevivir? Me pregunto yo. Eso tampoco lo sé. Bro, creo que encontré un buen lugar. Bro, ven a donde estoy yo. Aunque yo estoy lejísimo. Creo que, ¿sabes la torre donde hay agua? Bro, terminé lo de los aliens. Ok. Mañana vamos. Barril de petróleo. Otra vez. Aunque no sé de qué me va a servir si cuando acabe el tiempo... Ah, vamos, kunais. Que antes se me estaban gastando ya. A ver, para sobrevivir... Bueno, mañana vamos, Chris. Para sobrevivir hay que hacer algo. Algo que el Chris no sabe hacer mucho. Trabajar en el equipo. Hay que trabajar en equipo, bro. No, espérate. Me quedé quieto un segundo. Bro, ya hice lo de los aliens, para que sepas. ¿Sí? Sí, yo soy, güey. Me salió un mensaje en toda la cara diciendo... los aliens han sido rescatada. Y bro, no te preocupes mucho por vendajes, que tengo 8 y 3 kits médicos. Bro, yo no tengo ninguno. Sí, va a ser bien peligroso sobrevivir con 11 vendajes apenas. Así que, Chris, te voy a pedir, no te mueras. Puta madre. Chicos, me morí. Chris, me revives, ¿eh? ¡Oh! Sobreviví, coño. Fuete. No me pregunten cómo sobreviví. Estoy cansado. Bro, ¿en serio que llevamos casi 30 minutos para 5 días? Bro, necesito ayuda. Yo también, güey. Si no quieres que me muera, que tengo un oso. Bro, corre, no mames. La vida. Bro, tú corre, güey, no mames. Yo me voy a morir. Bueno, Pero chicos, yo también. hasta aquí la parte 1. Sí, solamente 5 días para casi 30 minutos, no mames. Bueno, chicos, hasta aquí. Bro,